Halo, selamat pagi, shalom. Kami dari Warung Nona Toraja sekaligus mewakili Nona Toraja mengucapkan selamat untuk Nanggala yang dipercayakan menjadi tuan rumah Jambore Nasional. Semoga acaranya sukses dari awal hingga akhir. Kami ikut mensupport, kami warga Nanggala sangat bangga dan turut bahagia. Salam sehat untuk kita semua. Dan harapan kami, semoga dengan diadakannya Jambore Nasional dapat menanamkan karakter sejak dini kepada pemuda Kristen, yaitu saling mengasihi dan menjaga persaudaraan kepada sesama dan gereja seluruh Indonesia, bahkan seluruh dunia. Terima kasih. Halo, selamat pagi semuanya. Kami dari Nanggala akan mengikuti Jambore Nasional Sekolah Minggu Gereja Toraja yang berlangsung di Nanggala. Video ini dipersembahkan oleh Nona Toraja untuk Nanggala. Marilah kita saksikan. Sekarang kita berada dekat dari lokasi diadakannya Jambore Nasional. Kita bisa melihat ke sana, pesertanya sudah mulai mempersiapkan untuk defile, kalau tidak salah ya, defile. Karena acaranya katanya mulai jam 8. Kemudian masih ada juga yang baru datang. Itu kita bisa lihat ke sana. Ini pesertanya. Jemaat apa? Jemaat. Ah, Jemaat Rangri, Klasis Nanggala. Komika dari sana. Oh, banyak. Banyak nggak? Satu kali tembak. Klasis Seriki. Panempe doke-doke. Pada mangka narinding doke salli, dinarantori. SMGT Klasis Tikala. Merli kami. Tolongmi. doke-doke. Pada mangka narinding doke salli', dinaran to dipora tu muane, mata turu tu kasapanda, ratu pura dipelendo. Koe, to untoe kada situru'. Na empun bisara bisa bukanna tellu bocoe se'e paralla apa, apa. Ai, ya. Ya, tempat yang anggota tempat. Kasisi Pare-Pare. Tama te kaparannuan inde kaparannuan. Koe! Ke inang to natoe kada situru' untandung bisara bisa bukanna. Ke upa' pantarisanna mambela lalan naola. Koe! Untukai kuntu. To tiumba' jio mai padang Klasis Wotu. Ia padang ma'biring na tasik dipotampo na minanga. Tondok tuo balo' dainang tumbo kumuku. Tiro-tiro ri lako, sidudung te mai kande mammi'na kaparannuan. Ai, bengki siki bele panio. Iyo, dapat masyarakat. Sulawesi. Provinsi Sulawesi Tengah, Tungkasangan. Iyo, selamat, selamat. Iyo, dari Tungkasangan. Mengkendek Timur. To mai pada dibasse adinna, nalili Tallu Lembang. Koe! Padang rongko' to tontongmi karebu batu namparan, padang dipile bangsa ditonno bua matasak ilan lili, lepongan bulan pandan di matarik allo, nanai tapanna kappala lentia, Bandara Toraja Tungkasana. Ayo! Tondok umpamana tarongko ria umpamana kabaru aku bilang kalle-kalle. Umpamanisu untuk kantora. Tona upana tiangka tonganna lili passeaina. Dennia susu na lemba. Ai! Ipatama botolo. Ai! Umba mantarisan bangkaraina angga simbolo mamari lokko loe rara. Deme tau parata. Kasipulungan mala'bi'na torroan indo' Gereja Toraja. Koe! Koe! Porampe matampu'na Lebukan Sulawesi. Iko kabotoan kulla'na inde padang tuo balo'. Klasis Sulawesi Barat. Koe! Salama' sitammu bali Klasis Sulawesi Barat. Iyo, mui tangapira, apa konna ganna' duka masiang to, apalagi dibengki pira to, rambutan, buluan. Iyo, den buluanna, den rambutanna, tipa diongo. Rabbi, tipa ponno suka'na, tipa lempan tulang. Iya, suara presiden. Iyo, den duka lendo, ipalan jerikang. Tondok malompo toda to dio. Makampipi bai tora, lendona sisama pipi. Ai, ha, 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 ha. Klasis. padang di Makale, Tallu Lembana. Pada to diborong-boronganni daenan to ditandung-tandunganni. Pada natorroi to siosso'. Dipokabarrian allo, diposumimba lindo na bulan. Koe! Meoli kami sola nasang klasis. Ai. Iyo, den patira na padang na panoni. Ya ke? Iyo, panoni. Ai, hai. Lapa-lapana kaparannuan. Den duka dikadio manubaki, apa disampoi kumadana dikita lako. Ai, hai. Weh. Mane payan ri toda tu disampoinna, pande sanda mammi'na ilan kaparannuan, kumua anna sundun pa'kalolokanna, umbu pendaunanna inde kaparannuan. Iarito, mane misangri manggirika dipalaku la dipeang-peang. Hei, sia io kalamba siballo barana to ke'de' digente' to barana mangkaran kampa to ke'de' do mai klasis. Dende. Ampa tuyu. Digente' to manarang sangke'deran untampa sangtiangkaran. To umpoulu padang di perangian umpotula. Nanggala kare. Ai, ha, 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 ha. Koi! Tiumba klasis Ganda Batu. Tiumba ma'belo-belo tassa. Situru' ada' alang lepongan tondok lampara di Ganda Batu. Koi! Digente' ia de' to sikambi' susukna lanan. Digente' to ma'duang tondok. Klasis silanan. Ia digente' to sikampa palungan bulan, to sisaladan santing rara, pada nabendanni pongarruan to allo angina, natuladanni to dipodatu muane to kulla' pura diperen, tiro-tiroi to da'lako. Koi! Tiumba to manarang mangkaran lampa dibagi barara. Untandung pesula. To dio padang. Pioman noni pa'maruasan lako lelean uran dipamae-mae pa'burrande-randean lako randanna langi'. Koe to umpopadi-padi angin umpolente talempuru' mabela lalan naola. Digente' padang di Borneo, lili'na klasis Kaltimteng. Iya. Mambela to da' lalan naola langka tondok nalea. Tiumba klasis Sangalla'. To ma'duang salu, to ma'kalo' simisara. Ilan lili'na padang di Tallu Lembangna tonna diborong-boronganni allo angina tonna ditandung-tandunganni. Digente'mi basse tangngana lili'na Sangalla' tungka sarana. Selamat sitammu mali' paimang sidung pakaboro' adikku Lambe Sangalla'. Iya, SMGT bisa. Iya, naturu' duka te mai to mandarana makaritutu, situru' duka te mai to makaritutu ma'kamaya sa'buran pandita tungka sanganna, noka toda la silamba, la sitiro-tiro lako. Iya, salama' sola nasang. Tae' bengkok lagi. Bengkok kita jomai. Lau kita jomai. Fusi bamo sirri menono. Ai, hai, hai, hai. Iya, selamat pagi, Tuan Bro. Selamat. Jangan lupa bahagia. Jangan lupa bahagia. Iya. Woi, apa-apa manganna dalili misa apa-apana. Diumba pantarisan makaraengna. Angka te mai pia-pia dipanundu'un katako Puang. Koe, klasis Kesu' La'bo'. Dalili padang di Sanggalangi. Digente' te ia dipopalipu na issinna padang di Kesu' tungka sanga. Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro', Klasis Kesu' Labo. Tu dio mai padang kalambunan allo, na baranak kabotoan kulla', tiumba Klasis Rembon. Situru' te mai burana palangkana pa'lak daenan tipassare duka launna silolinan. Todingna kaparannuan. Lili'na Klasis Sangalla' Selatan. Salama' Klasis Sangalla' Selatan. Ya, kayak, sini masih. Ia pole pandan sibaleanna anta rampo tu'tun rante ma'allo totemo ten to kulla' to marassan. Tiumba te mai pia. Naba. Iya. Jadi bisa. Kelas KPJ, Klasis Pulau Jawa. Umpopali. Di mambela digente' to yang tondok. Tiparitikna minanga lambe. Iya, susi motoro sola talako Tanah Jawa. Kalaina. Ina to untorroi to da padang rokko, padang malompo masapi, ma'kampipi balitora, padang napas makkempo, tiro-tiro milako, kuntinna tae pada kapuana. Diumba angga te mai. Pia-pia di panu Klasis Amba. Padang kata wainna. Kalimbuang boba sakkena. Patituhan bia' sisola ballo marorrongan, unnangkara sangka', langngan malangka'na buntu digente' sangka' tallu kalona. Aihahaha. Salama'. Atur. Iya, betul. Halo. Susi mo kita ke Parannu. Oh, halo. Halo. Kita wilayah, kita yang bilang wilayah satu, wilayah satu menjawab semua. Siapa kita? Satu, dua. Satu, dua. Bagian Tabaru. Tuhan memanggil mau wilayah. Seko. Aku jawab ya. Weh, baru taruh dah kamera. Bicara ko. Halo, guys. Pare, guys, pare. Sabang Beta. Dora, Dora, Dora. Yuk, yuk, balik ke mati. Weh, jauhnya. Wah. Sukses, siapa saya datang merekam konten. Kenapa, kenapa? Apa? Kepala, kepala. Salama' lako Mama Noah sola anakna. Saya doakan supaya sukses dalam kehidupan mereka. Ya, amin. Yo, halo, pagi. Saya tetangganya Mama Nona di sini, kami antar. Selalu sehat-sehat dan baik-baik di sana. Tuhan memberkati semua, sukses. Amin. Oh, iya, iya. Dadah.